Setelah peristiwa langka angin tornado di Sumedang, kini angin kencang muncul di wilayah Kabupaten Bandung, yakni terjadi di Kampung Citawa pada Sabtu kemarin. Dampaknya, banyak kediaman warga yang mengalami kerusakan berat dan ringan. Sementara, hingga 27 unit rumah yang berada di bedeng perkebunan Purbasari Citawa. Menurut Kepala Polsek Kertasari, Ahmad Nurdin, belum ada laporan korban jiwa. Diketahui, sebelum peristiwa alam tersebut warga menyaksikan secara langsung angin kencang, lalu melaporkan kepada Ketua RW setempat. Kini, warga sekitar disarankan tetap waspada usai muncul angin cukup kencang tersebut. Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kejadian puting beliung di Afdeling Citawa